Thanga resmi debrma Bangalore. Bwsa mangni khibi wonyai bwsa ni khibi thanga bwsa hamya bwsai sarjino bwsa no kbai kabu ang tang khno sachung nai haike pusisi nai ni na ma hamya pale jese pale tongkhe kisale bwsa hamani kisale nai jago tabu khari thanga sabai khari thanga slabai khari thanga sungbono Instagram nogonya video nogonya sungbono koinya group koinya sungbono voice message rohorinya sungbono kabai sao basi khatangle ada nang nung sungna khatangle nungni bwsang khatangle da kolram ni sung kisa nung bai kok sanai hini saka abni yaglo bo sungna video call khaika direct no video call khanya sungbo kok samne pore bosla bai kebagi tongoi phunugo bini sak modok tongoi phunugo sungbo no bo sungno phunugo ta inge sungbo ni jin darani bihek om hanyok tongoi sungbo bkhayong nai bile sungbo sanamu sungnai sungmo sanamu se sung tong smalia sung kok ti sayawoi o burnyo je jaga manjago bono Suprangan bagi ang lukurong no kobogo, joto lukurong no kobogo ang. Boro je jaga manjogo romi suprak di. Ores mingkanin basis kelai tana. Ani basis kelai ubo. Eka nini basi bai nungdo bo kajak pai pro nini basi bai tongna kokrok salai I sao para bo bos tai sabe tongna sungwa mang tongo sungwa basi singga sungwa hamjak bole basi nyo. Inga sapro singga bo bai nukhungni kok sao bi nukhungni kok nukhung hamnan kok sawo bo nukhung hamnan kok no sise saya. Jelari khobor si bo sawo sungwa kok no sung saya dara no saya sung. Resmi nini basi. Sungwa kok no dara no saya mutu bi tono bo sai bele. Bo am kok sai ma kan kai bun bkha tu khunang jang nai sung bo no mutu na nayo sung bin kok no mutu bai malia tab go sung bo tong malia. Ores mingka boni busai bai simisi tong ya bui bai bo kok sawo tomung sitra bezwa tomung om hairo boni no tong lai puro sai manta. Bo nije sak sak no sawo sung bo no sob singya. Ang ni dare wale thanga hangke ang nogo tong ya ang sela nogo thang tongo yo ang om hai melo thang tongo yo sela bai berayo te tu rok sugi hayo bo bin de haro te tu rok sijang maksi abaka boni busai ni kono order ya nukhung na order ya bo sak sak no kono order ya bo sak sak no melawo oko edisi mela puro sak sak te tu sijang hayo sela rong ni rang bai bini sela hamjang mani pu asela abo sela ni rang basi asela ni rang bai busai ni rang bai ya busai ni rang bai ya am kono busai ni rang kriaro enka bo 1 number 2 number sis klai leya onek number klai tong khata oburei onek 1 number klai tong hobo bo tini asela be khari thangka asela yakari kelang janai bo tai mas asela be khari thanai bo amne yakari enka boni je sak tong thotu si bo jas bai pa sai tong nai jatsin je sai pan tong nai jat ekdom 1 number abule nukhung hamnai jan ya nukhung suklai nai tai haina je boni sak motok tu si tong si ta bona bo je boni sak motok bo rang ma kha tong na tong ba ya sana sa ba ya biar pai nyang nai bu sai bo no sar de no khana sanyai hake mang to no bini sak mang to no hai ban chu bo tong ma ya bu sai bai busai hingka bono kaham khanya bagi bujawo nukhung hamna bagi bujawo hai pasi bo busanya tai bo kechen nuk sogoi tai bo si boni tomung sitra phasing bo tai tongko go haida aba hanyo tai bo bon tong misra tong nai bo asuk nukhung khane jat bori hingke onok bo fashion skangti sajak bo snam kamu onok no kisale snam kamu nukhung khane jat bori hingke bo nukhung khane jat bori ya bo ke baslai phans tong ma ya bo selama so tong semaya do kisa sagra di resmi bo parani o jaga kajak phaika o parani umro sukia keprani resmi debrma sukia keprani bor kajak hekya sukumar bai na hangka boni hangka sukia kepra busu bosro ka khana boro hamjak phaimen 9 বছর ka khaboro hamjak khaimani hingke 9 বছর bin kono unnati korei sudo sumnani kanani sanani nungnani om hasimi bini tarif ri rolo bom hai rokan bo ri hingke ekdom 12 shot shot kanai amaken bo bidu bo khanyai video bo khayo bo bini Instagram bo slabai je thangnya bo bidu ti saibo bidu bo dawo nije ni sak gaibo ri ro bom hai chum ekdom 12 ri bo 12 sumo o buri tomung hamya sinal 2 number 1 number am hai je sumoi tong hai kan sum tong khata am hakan sumo bori rok bo Flipkart order khaina haro ri 12 am tei buduk tung sarok 12 rok o boijapon besadok okho puro dress suma hai thik am hai system bo order khaina haro sumo o khepo inga oro nukhungo boni nogo bodo sumbo nogo bodo sum age je nogo tong purota nogo
tongproba agi sumo haibano nom ha sumro ta sumdi nungle kasin no khongni hamjogwa sumdi phatara ta ongkhodi ni saw sungbono Inga oro je sumkhangkai bini bekra song bini bekra juk songrao tisi bahai abo nugo tisi musang lai le yana boro musang sinai sa bekra juk song lasi jagainya iko bini sabab sitrai ni bagai bekra juk song boro sarega lasi jagainya bekhang huima tong layo lasi mani bai Tabo enggak soy Bangalore Thang sokha bo khar. Soy Bangalore Thang bo khari thangka sela bai sini thani bin purup tongo sungbono koinya bin purup nanan bagai sungbono koinya kok sawo basoi phunrom di sungnung mai kok sana kono sungnono hinya saya sungnung mai kahapkan kok sana nyengni ni busabutnya khatang lia da hani sungbono saka afro bo sawangani busara khatang ya hani sawo Bwsa ni kono maya kari kya bo busani kono maya kari nyong nu khuni maya kari bota nyogo phali ya hani sawo direct Busuk mas kakha bo tabo busa bai malai pheya Ek mas kakha abo khe Ek mas ka Khari thang maka Khari thang mani nok no khor thang mani ba ko bai ek mas kakha Ek mas sung tong khata na Enga ang tabuk phadi bini busai bai kisa kok salai no rest mi deborma bo khari thang ka onu khongni no bini busai obongka do moni busai bai ang kok salai nai do sagra de nini bus bihik resmi tambagai nono yakari khari thana na tabo Boa ke pun oma hai, boan sawo, ang nung bai tong ya, nung bai kang nai, hai kang nai sawo, boano agi pun sawo. Agi bolte kajak pro na kajak pai na bopro. Kajak pai nyai. Kajak pai koi mas ni pore am hero kok sakabo. Agi pun sawo, ani sela tongo hai tongo, ang wajak kajak se hai sini sawo, agi pun sawo. Mana kajak pai jasa. Enggak kajak nan norok enggak bahake resmi bai malaika. Hamzak lai dekai na no khongni borobro nai dekai. Hamzak ni malai bobai do. Enggak neng bobai hamzak lai malai kajak kata. Enggak aproban bobo nono hamzak nenya kajak kana lai. Hamzak ni kajak ka kisten kamun kajak ka bobai kam kereng tong ka. 2-3 bosor. Koi bosor ka? Noro kajak ma bai tini jera tita. Koi bosor ka kana. Tabuk to sara 9 bosor hai ka kana. Sara 9 bosor hai. Hengkai nini bihik bai neng kajak ka busa mangka ko ka aboni yagolo bofron simitui boni tomong bezwa bui bai tongnani potri poto mahai nu khungo buka habia mahai feeling bofron sim phai gabon Bina film ke abo agi pun bina ma mahai phun manga ke bina selar kok san chengo mahai ata pataran besar go sawo neng abo sadi yang nindarasi hai si ni sawo selar masaka abo beri kajak se an beri se ni agi pun saka mona selaman ya agi pun kok sawo o selabai o selaka sabot de sini ya sela gene ka kol kok do sai ka kok do ma saka o selabai saka sapono ana se uda sela kutugo apurta gene ka oba ani nengka tam saka o selano saka selan saka kajak se nengoi binu kungo mai ta prangdi horta prangdi ini saka hai saka ta ga bokatam saka ga boka sawo haya ani an berin sirdi nembara saitong daran berin sirdi sata gi pro puno o nini bihik bai neng kaijak tu si ha profasi neng bai kaijak tu pasi bo ani berisin saitong ko osula pa pre hengkang kai tam salai ka loka oloke apur hai ngi pele ka angka bono jolinyang bin phun bok boki kata angka bin phun bokong pore nini berin phun tam angka bano dabote tan kan ka apurta daborti bai tan khano no ini beroi bofro abo angka baljak mane 3-4 mas ka khana agin ta 2-3 mas abo bo jaga tan khano no goron tan kango ya siun tan kango ko so piping ne ro ko in chira tongo nula yang kamera phone kam ko ni chira tongo ta jaga na iko tanjangman mari abo puratan kha tiru sokha bekeran ko ta soli ya bekeran so to tin kha doi mosomali ya ko ai ma tong kha 1.5 mas hai tong kha ko sata silina kha Baapre, hingga bono no buthar pasi manta na. Buthar manu. Bono sujung mang kangka. Osla bai bo jugung kan no buthar pasi manta. Bo buthar pa manu jugung mang kaka. Ga bono to ang tabu tubi bo. Bo hai ano dor bakai kalang nai. Hingga neng bo bai kai jaga jenu khung khamane santi sikri khuta. Kuno santi kir ke bo bai. Age mang se customer to amo songna bo ko bakai sachiro bo. Age bo bakun sadi kiri, oh kosong moy song mo beren paipro buka,
bang saja buka apa bus dorbang lagi ya. Jadi kau siram bobo. Kok tamu sam kaya nong sam kaya serai tu kuriang saja kakek bui besewala ya menghanti cenya asal lagi ya. Tokraru ta. Tokraru. Hengkai bo selah no kahrui, tapi kubun selah robo itu tong na. Bo apa yang mangkap apa yang mangkap tongo bin tom ngamai bin sabab sinal. Yes selah pano bono tong na nincaga kau saga ka apa itu tong na jat. Dia pun tong aja bo selah nak cuma kerja sekarang tong aja. Bon te kono abo selai jaga tong mungro. Tong bin ya sek baloka mana ngas hamal lagi tongka. Ui tongka kokti mung tongka ini bo ini aja. Naka buzoi ro dona kono. Bono buzung nak ya buzuk kono bo ini aja ta. Gak apro gak pulian nogo thangman gak khasilas din thango sonibara. Nong ni kutul mani. Nong ni kutul mani. Gak nong kutul pare tabo pungaju ni saco nogo thango. Gak rang ta utunai saute rang ada kata tong rang cara tong kala. Utunai sau gak saka dung di neng borosa samani gak ko ang yang para subjek sin sau. Nara mangsa mereka hang kusarna ni sau aprota. Gak tam nung peda hamni nung mai te yang nung khali ya te phali ya nung mai skak la sina ni sau bo. Gak apun pare gak di bazara gak ab bini mara resmi borok o nas ko sekolah dupsra sekolah perimana beribai malanya aku telah tangan kanaka saya mana di barzaro nah ngono ni Bwsa sekolah perimana jaga ni borok bai malai abon bung kata ma ya bo resmi no resmi ni beribu resmi gaya bai malanya aku telah tangga enggak aku telah tangannya bidu calling pun bidu rok pun horo je bong ni sekolah bong dolok ta je borok pas tongai rok ya pun video calling pun horo ai bikin kuduk sak kai pun go abata wah gor tolat thang prota enggak tinin pore nogo saka ang nang jamila khairna khairna saka bono ke bo kijak phakya kijak phaimen pore enggak nogo sabke na sawo nin borona phaji ni sawo bakara sata enggak do na phenta saka dang bo enggak na phajin samani enggak nan thangmani phaya tes kala sina hai kala sina hi sau mane bo agor tola thang phai boni nogo thangkata enggak pro nung bo thangka enggak malaikha ni bukran nogo ta malaikha enggak bukran nogo tongkhana 10 bar din hai tongkhana bo enggak tongma pore enggak tasang saka dungte nung hake tonging la basap dia ngana enggak dung tini ring tana in boring resmi no duk tini ta enggak nogo nan thangka tasya enggak bo sawo Aadhar card tuh di insau, Aadhar card tuh di an Bwsa kusuno LS tuh di insau tabo, kan tamni nengan nogo sepain nih kan tamni Aadhar card tuh naba insau kata bona, ini Aadhar card tuh bekan ni nogo tangya insau tabo, kan tabo Aadhar card enggak botam bagisan, bawa bayar tanah bagi tapi bini pelan, bini Aadhar card, bini Aadhar card, kan tabo tanggang ini bini nogo, tangman ini paling soya. hanya bunyi besar hanya laki macam kacang mana tanya si musurok ni anak kuduk tongta enggak bo je apro thangmane tai phalia enggak Aadhar card ka timang hasub Aadhar card maya bina jelas tongo bon ar jelas tongo original kharo enggak ang bona mamu yang ini nogo phakya enggak nogo phaimani bere enggak bong parantan beringus ting klaita jata klaita enggak abo sawo ni beriba bon bayran salaba kok sajongla kena soni kena bono na panya ini sawo, enggak kena soni kena na pakai busiban dino enggak ogo an ke nong ke yang naran kami kajian tengah nukta, ogo jeranya bazar busiban dino, ogo baik, salah baik rom dong nukpo, enggak bono apurun ogo kok sasaman cela, apa kabar tong, setelah dah, setelah ke boka Bangalore security kayu. Enggak bo phai kana ta na phanya ba bona phai na pakya tanta bung roman bone asolani min bu mung ke tam sija kemu porosonjit debroma na da sagra de tamang khaban jagulo engka bona bara thang khanaka engka bini korokonu ka Facebook ro nuka chala bai kala jarok terana kazak nuka engka thangnya Guwahati ro nukorok nuka bong no yar tongai marok nuka
Enggak tahu ke Bangalore bidu rok kai pun go. Tako soy sok kana Bangalore. Tahu ke Bangalore no. Aron video rok pun ba. Oh selaban thang kana. Bina Bangalore ni bidu Bangalore tong go narzak. Narzak tong ta. Kau Bangalore thang oh selabai kebak laijak tong laijak sa laijak apa sih nono punu tong kata. Apa sana pun tong kata. Enggak ang punu ko punu segang saka dungti. Ang se ang ni sa chuk mar se saka bono. Enggak apa sa bana sau. Borni nung sabo nono sinia. Takati sinili ya. Madru so ni taniru. Bota nung mana hanya wari kan mekang. Hanya salna ya hanya wari. Apurta bo. Baru tong thau sini tong thau is tong kata. Yara bo tong thau kita. Nono ka sinili an sini sai tong. Sini ya bo ay ngo besat phali se tong ke bo bor sini sina ba. Tep kam man. Tep kam ay ngo sala man tong yang ka ba. Tini bo tini masa. Ngat khana masa amai chingai bo. Min tong amai. Ngan nung ni naro ni rang roka ko rokla tiru dalang bo. Rang to talang kha, rang to ya da ka to thungai tong ni saira talang kha ngai bondon ni kisimi tong ni 2-3 nya da talang khana. Asuk dalang kata. Ngan kai nung tabo tamo one sok ni buri nya to shon na pinai mang kha ka na bono tai na liya bahai. Bono borop te nar ke bakin sina abo bidu be na awi sing ham ke bina bidu nu nya. Ge bo tabung bono na kha bo bano hai ano betar be galang mano. Tok tapi kalau mana? Mana baca buka kethana jatah jeng wan suli ya ta. Ini bote wan suli ya. Buano jep pun mungsa kai kalang nai. Tapi nahan pun. Dan nang bontai nali ya. Nali ya. Bonang tabuk jep Bangalore tonganya. Kau jawab bono sasti na bagai. Bono. Mintu di sini. Sini boto ani menanyi bupoi ko bihir kelayo. Boaje kelai kita na. Nang boaje kelai kita. Do sagra di bodo kerja kari tangkan so Bangalore. Bangalore in khari chamo to nuka haipano khari na skang to bongni obo to nok nuko wali mungro agoro chung thangla sindi lai chamo ba nugi be tongo ke to phana chung bas ya su kosto ga tong si sia su kosto ga sari ng to to phana am hairang mar ka sa ang khap sa dang liata ke bon nok rogo tong probo je o jaga nukung khai tong probo bom hai to mungcha mungrobo boni bukra juk song bai bepar khaimani bwsai be khaimani bom hairo. Abo to tamani chachina ne da bini bukra songwe wala yo bukra de wala yo bsai be bo tamnai boto bsai de nok kre sin wala la inya bsai boti rong no kisimi sadam moto khayo bumala tiro bu tam bumba ba tam bsai boti rong no sadam na ka ko buta nijen bsano phorngna bag do bu na sojoli do bu phorngna bag ja buka na joli de buka taw ka je mote ke joli ne buma hai ke nukta bukra juk songna ka bukra juk songna bahanya wala yo tahnai bongni tomung roga koro saimali atau ta khonde yang boro ya school logo pore purin theke am hai rok nukjang mani yang bwsa school por mani bwsa school logo pore purin theke nukjang mani mo hai wala mong rok ta abon sikangga motamuti kaham do to abon sikangga to pore purun to kisa apuro bahanyo yang o edisi rok mela rok thangi rok am hai rok khani rok khnaw singa tam para ka sa nai salaya tong menta kata bo sing chaga ma sana kalai ke bai dong bone bezwang sok mani hinka school bwsano nasari por thano bara kubundol malai bezwang sokata to mongtai se salai jakata amona jaga bini dor lok malai kya go malai kinga kok baksa salai kya anga borodani agor tla ro borok thangpo haipo ni khanamuya abon simike nok ni nokori thangi joni khanao ngaseng bo tam khanya bunyi nokuni ban singkun pon sayam tona kita taka bini nukung bini bwsai bukra bwsasa siniliya nu ke maya kre maya mom da kre bang tabo ko slarong na ni thangi tong mani jela an hamdala kia sa sa pura maya khai tong mani a bora se botai bwsa boti na ya ni hinjang ya golo se a begur khatha ka bo slabai khathang ya golo bono bsang nukha saka boi jato na nugo ni saka slabai nugo hnai tabo kharis thangka na Bangalore khatha ka ba boi nugo ja Facebook Bwsa Khoroknui na Bwsa Khoroknui masa hamya masa kaham Gabon para bona boys ko thapro go mamoi songtor bin bata bang ngal ka jak bona aske maya khai tong mani a para ke bo age bara ba na na gi ntam bwsa to kure mu sa ga ton mu ba gi ana bukha saji ge bu no bukha ni na hamje ya na hamje bukha Enggak nona kata angkai busa nung do bono hamze khai nuge busa haze khai ka nuge asu maya khai tongosi maya khai tong mano bonang saka nung amke bwsa ta ton di ke to kure mu sne pas ke ton di Khibi to ka khir sur di ni chamani no san tam dar ga ni no ga ma ta hone ban bu
hongga bo busarok no kaham kan aya da norok no maya rok khaya da ta moni na hamje khaya ba sung kun kia khaya maya khaya busara maya khaya kamusum kan ya ke khama wala ba ba mai ai khan wala layo bo busara kyo swe kang hanta tam kam ke tani rok ke ba na cha ke wala tang bai ga ha ke no ba ke ha je ga wa nyo chen busa kha ba ke ma ke no ni ne hamjuk bai an hamjuk bai gani ne hamjuk o jaga je tongpro nung do no gana gana no do tonglayo no kaisen huni mang khata o jaga ba gani ne hamjuk onyo salarok bai ba kubun bai omhai tongmung bezwang tongmaro saidoman nang ka ba mane ya sawo bono no am ha tang le busa khe khai tam tsara kok sa busa ka ba kon no ga de ha kok sa ba busa ka ham ya kan ko tan lu no ko ta tan no ko tra ba ka yang ma sum jaga ma sum kok sawo ga kul phur ka ma mai ha ka sung no thango ka ta mam ke ton pa ya bu ya lai busa khai na no sa kam tang bulu le no ha ke tong ba ke sung na ni sa kun dor na ge no ra ka ta sa ni ni ka ma che ta ha chai ta na ko to ko an hamjo ma ha ke ba ka kobon chala bai kok sanan si bijita na nu khungo je busa butu nai jan ka ba bakchi ko busa ka ton no to to ka te ma sa ka ngota busa ka ma thang ka ba ga ham ya ka to ka no ga ba ka ba yang no ka ti ka ma ma chong te tla be kok se ka ta ga ma ka ta tong di boi lagi phai na hai phai na ni na ni nu khung se isha ni o tam san dor ga no san na ya an busa mo ji ta mo ma se ya an busa mo yang mo sing ta sa ra nang hin ba na ko to ta em hai nin samai songno ka nang sai jo nai kha yang om hai ya thang ka an ba se thang ka an ha ti thang ka an su ma la hang ko su no ang lo gi wo thang se ma ni om ti ni no bra pa ko so bra song pula pula sa ma la kha sa ma tam sa o sa ma ji ma pha ke phai ma ni ra ki thol go ri bon te ka so tar sin me ni no ga ni sa bi sa ka ba tar ni ya no thana go ai boy sung ma kha bor la ma ha sa tang tang ni nan sa mi sa ka ta ga sung ni ya ni ge ga ma sa te thang ka sung ba si thang ka ta mi san pa sa no ra bon bui phun tok di na har phun pha di bi no tam sa ya no bor ko ta la si ta tu si di bi ba sin ta si to ma ke kok sa wan pu ta sa o ka ra ga bro na yang ni nong ni borok bahanyo bono tomung hamya ni ya karjak sita ya ka jak man hai ta am ke kok sa dai to na thai ya ka tong ta na ke bor bu ka po an ham jno bu khan chau bu ma khai bui na kya sung ye ta bo ta tu na ni khosta kha ji to khai ba de des bono cha ta ba sa ma ke sau ga ta bo ni ni hamjuk do kubun chala bai thang pai kha ta bo busa khoroknui busa tong bro no ka sab na ni cha ta bo ta bo ka skre ke ba bo nai tong na chi ke ba ta ang nai ma to khata bo ju din bon te no kong khalia an sa dal no trai nai na par na go ang te sa an bo san no kong khana ta ka tal bai ga bono ka tam khane bono kai bui to goi jala to ta thong te bono no kong te tu lia ore res min ni hamjuk an hamjuk no khapangni takhok tai bu khok song belai wan amai singsa bo kha bobonia parawo khoyarpur ar di block ni bisingo khobjak rani bazar ps ni res mi debor ma bini umor bu surong khana bini boyes le busung na ni baste so ka khana 22 বছর umor kon khana res mi debor ma Bwsa Khoroknui o jaga kaisa Bwsa paralyze manja khai kaisa soliya tongo tai kaisa kha kahamno school nasari o pori tonmani o Bwsa Khoroknui no khobui Bangalore tai khoroksa salabai thangka omahaino o jagani je kothoma resmi deborma Bwsa no khobui thangmani je jagao Bangalore je lukorok phano sini tiprasaro je kwbangma team tongo tomongno resmi ni photo do screen no rwnai nukhangka ko usala je bobai thanai abuni bu photo rwnai a Bangalore je nugui tongnai tomongno nukhangka sini screen no rijak number no contact khaidi tai brok no bahaino romui tondi no khobor di obongka resmi deborma tai masa salabai thangmani kothoma tini bakai esungsteng norok no jotona hambai joton khulungka bonbung tamo lovely Rujina Bini boyas busuk na? 8 বছর na? কথা বল 8 বছর আনি গো সবে আকো কালাই তো কথা সারা সাত bono yakari kete kun khami na kalai gathana bini ti ba sa ta dokala aso la আসো পিপো না কত কোন বরে নাই ঠক না আসো নি না কত কোন না কত কোন ni amale mama le mama ha কাবো ni mama no mucho teman mama no ni ama no ni nama phaili ada
nó tạo được nhà này nó lại cười ni na amano jole unong ni na aman to jole ni na amano nugia balkha ni na amano ni na aman nain to musung khanang ni na amano malanya to musung kha ni na amo bai